Bueno, ya estamos haciendo la prueba, ha sido rápida, seguimos perdiendo, pero bueno, la idea es también que se vaya parando, también aquí ahora hay mucha presión. Y estamos haciendo pues los plugs para estas tablas. Pierde por aquí también, lo escucho. Pondría la oreja, pero pierde por aquí. Esta válvula a mí no me gusta, tengo otra que es la que utilizo para cuando hago vacíos serios. Hemos hecho los mini tuttles también para la tabla de windsurf. Esto es para los plugs, los FCS Fusion, los dos. Ahora ya lo volveré a comprar ya con su cacharrito, porque hace tiempo los compré hace un par de años y no tenían las esponjitas, ¿vale? Ahora ya vendrán con sus propias esponjitas porque salen igual de precio que sin esponjita. Nada, y como diríamos en Regreso al Futuro, friseando. No sé cómo era.